Lah akrab se kamanakan den samo Pak RT mah. Iyo bangga den punyo kamanakan si paja. Bialah den caliak lu. Den tinggalah pasien den sabanta lu. Capek lah, Pak. Ambo nyo tahu sobok JRT ko, bara lamo lah ambo manunggu ko. Manunggu itu baru ambo nyo. Yo, pokoknyo ambo ado paralu urusan ambo. Banyak lah, Pak. Yo, ndak tahu ambo dah, pokok lagi tahu dari RT tu kini. Indak, ambo ado paralu pokoknyo. Ambo tahu ambo dah. Capek lah, lamo ambo nunggu lah ko. Eh, baa ko, ye? Eh, ko ndak rancak model ko, eh? Ah, ko? Mano tajadi ko? Oi, iko Pak. Eh, tanang, tanang, Mak. Lah, ko urusan den. Ndak usah sato Mak lai. Indak ado. Aden kareh lu den ko mah. Tanang lah, di. Indak, iko. Tunggu lu, aden ado masalah.